Ok, aðalega ég gerum þetta eftir, ég ætla að hitta upp við, það svo gaman. Já, leggjur þess ekki í mig. Ok, eitt, tvö. Ding, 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 ding. Þetta eru geggjaða kúlur. Geggjaða kúlur. Omnom. Þetta eru frá Omnom. Já, þessi eru frá Toffee eitthvað. Nei, það eru frá Omnom, en þetta eru Toffee. Já, þetta er hérna. Já, soft caramel Toffee. Þetta eru geggjaða, við hefðum meðlega að vera með umbúðirnar einna. Já, það er rétt. En þetta eru samt, þetta eru nýjar umbúðir. Geggjanami, ógst það gott. Já, þetta mjög gott. Mjög gott. Þessi þáttur í bóði Omnom og Blush. Og Blush býður upp á fríar svona heimakynningar þar sem þær mæta svæðin og kynna fyrir einstaklingum eða partí, partíum, vörurnar. Svona eins og í stekkun eða einhverjum, já afmæli, veislur, stekkun, mjög skemmtilegt örgulega fyrir gæsapartí. Og síðan í lok heimakynningar þetta vesla og og alls konar og ég held að það sé bara mjög fræðandi já, að fá að kynningu á alls konar kynlífstækjum. Yes. Herru, við fengum til okkur gest. Við fengum til okkur magnaðan gest. Hún er skipuleikandi druslugöngunar. Hún er að klára hún að mastersnámi sitt í lögfræði. Hún, já, er bara þvílík negla. Já, hún er svona að berjast fyrir réttindum kvenna og, og hérna bara algjör negla á Twitter. Hérna hún heiti Kolla Svæk á Twitter. Sver fyrir það. Kolla Svæk á Twitter og svo hún heiti með Instagram reikning. Yes, sir. Vilt þú kynna til leiks? Já, ég hérna, ég kynni til leiks. Kolbrún Birna. Velkomin. Já, velkomin. Já, bara auðvitað svona í hitta hérna. Já, allt annað sens. En hérna, svona fyrir það sem þekkja ekki, þá hérna, ætla ég beðið kannski að kynna þig. Já, ég heiti Kolbrún. Ég hérna, er hérna eina af þeim sem skipuleg druslugöngura. Ég er að klára meistarnám í lögfræði. Í HÍ? Já, HÍ. Okay. Og... Hvað er meira? Ég að vinna fyrir frú Ragnheiði hjá Rauða krossinum. Hvað er það? Það sett svona skaðaminnkunar úrræði fyrir sett fólk í hérna vímuefnaneyslu og við erum svona út og heimilislaust fólk og þá erum við að koma með nýjan búnað og, og úrræði fyrir þau. Þau getið einmitt farað hana til þess að fá nýja nálar já, og síðan fá þau sálfræði meðferð. Og við hjálpum líka, þú veist, einmitt ef að þau... Þurfa læknisaðstoð og eitthvað að panta tíma og Þetta alveg mjög fallegt, mjög fallegt úr þeir. Og hvað ertu að gera þar? Ég er lagandi minn þeirra, þannig að ég er að skrifa skýrslu fyrir hérna Sameinuðu þjóðirnar bara stöðu heimilislausra á Íslandi. Já. Þannig að við erum að reyna að halda utan minn hóp betur. Ok. Hvað ertu búin að vera lengi í þessu? Bara druslugöngur. Já. Sko ég byrjaði... Það 2015 fyrsta druslugangur mín og þá kem ég bara að sem, þá var ég sett í ofbeldissambandi og kem aðna og svona verð bara fyrir nánast bara einhverju uppljómun og finn bara svona, ok, það er eitthvað sem ég þarf að gera í mínu málum, ég þarf bara að koma mér út og eftir það þá byrja ég bara svona í bara aðstoða við að skipuleggja og er bara búin að vera aðna síðan 2016 cirka. Ok, já, býtu, þú ferð inn í druslugönguna meðan þú ert í sambandi? Já, og bara, basically bara helgina eftir druslugönguna þá losnaði ég úr því, þannig að það var alveg svona hjút skref fyrir mig og þá svona leið mér alltaf eins og ég svona þyrfti einhvern veginn að þakka fyrir mig, eða þú veist, ekki þannig, en samt svona, maður vildi alltaf gera eitthvað og hugsaði bara hvað það hefði mikil áhrif og þá svona langaði mann að taka þátt og hjálpa fleirum í viðbót. Og þetta var 2016? Okay. Eða 2015 sem ég fer fyrst og 2016 já. Sem ég byrja að skipa. Ég ætla að við ekki með það, ég tók eftir 2016, já. Það er ástæðan okkur ég fattaði, fyrst, mitt kynferðislegt ofbeldi var þetta. Ég bara sá druslugönguna og brotnaði bara algjörlega niður en ég ætla að við ekki hafa aldrei mætt út, ég var aldrei. Já, þetta er náttúrulega bara. Ótrúlega heavy, eða þú veist, já. Ég fattaði það ekki einhvern veginn til að byrja með því, maður er bara svona smá dofinn kannski fyrst ef maður mætir og svo verður þetta bara, þú veist, það er ekkert sem jafnast á þessa tilfinningu þegar maður horfir upp skólaverðstíðun og sér bara hrúa fólki og finnur bara einhvern veginn að það eru allir atna í sama tilgangi einhvern veginn. En druslugangan er sem sagt hvað? Þetta er svona, þetta er bæði mótmæli og bara svona til stuðnings þolenda ofbeldis og það aðalega
kynferðisofbeldis en að sjálfsögðu líka bara alls kynferðisofbeldis og allt það og við sem sagt erum alltaf með einhverju svona ákveðna áherslur hvert ár við tökum til dæmis fyrir hérna kannski sérstaklega fræðslu ofbeldi gegn fötlum konum eða gegn hérna konum erlendum uppruna þá ári hvert já og reynum okay. alltaf svona að hafa eitthvað svona Thema. Einhverju sérstaklega áherslu já einmitt ok hvað hérna ég veit, þú veist, við getum alveg reynda að klifta þetta út hérna. En væru til að segja okkur frá bara hérna kannski ofbeldinu í þínu sambandi já, sko alveg svona per se að því að hérna byrja til aðeins að færa ok sko, ég tala ekkert mikið það svona ekkert svona í einhverjum dítelum en mér veist ekkert mál að ræða það ég var í ofbeldissambandi í þú veist, 2,5 ár, 3 ár nánast og það var rosalega yfirgripsmikið og maður fattar ekki alveg þegar maður í sem aðstæðum hvað þetta tekur bara yfir all lífi, þú ert hérna bara þú veist, útilokar frá vinunum og þú ert hérna, þú veist, það bara hvernig en allt lífið er svolítið litað af þessu og þá hérna já, þetta var bara, þú veist, einmitt líkamlegt andlegt og kynferðislegt ofbeldi og ég man ennþá eftir bara svona þegar maður þú veist, þegar þetta var að byrja sem eitthvað svona líkamlegt ofbeldi að hafa bara liti í spegil með, þú veist, marbletti utan hálsin og verið bara eitthvað svona í hverju er ég einhvern veginn en síðan einhvern veginn, já, maður einhvern veginn fatta ekkert almennlega at the time að þetta var eitthvað alvarlegt svona þannig sé. Er maður ekki líka svona, maður bundin svona tilfinningum Jú, algjörlega. Þessu mannesku og maður bara svo blindaður einhvern veginn, því þú ert alltaf, þú veist, það koma alltaf þessu góðu hliðar, það koma alltaf þessu góðu tímabil já. Og það heldur maður bara, já, þetta núna þetta búið að breytast einhvern veginn og svo náttúrulega heldur þetta áfram í einhver bara, þú veist, þetta bara vítarhingur endarus, þannig að já, síðan sem þegar ég losna úr því, þá tók það mig alveg frekar langan tíma að bara melta þetta allt og bara svona opna mig þetta og þá mitt skýriru allar nýjar kærustir sem koma eftir honum, nei, koma eftir mér segi til hans þú veist, þær voru að öskra á mig neður í bæ bara, þú veist, að ég var einhver lying bitch og þú veist, bara eitthvað ráðast á minna á prikinu, skýriru En vitandi ekkert eitthvað samband? Vitandi ekkert, haldandi bara ég sé einhver legari og síðan, þú veist, kannski hálf ára eftir eða whatever, þegar þær voru svona búnar með sitt skeið hjá honum þá koma þær allar alltaf til mín og voru bara að beðast afsökunar og og svona staðfesta eitthvað negin að þær hefur lent í sama og þá er það, þú veist, eins hræðilegt og það er það ákveðin viðurkenning að finna svona, ok, ég er ekki, já, er ekki að bylla, þú veist, eins hræðilegt og það er að þurfi fleiri að lenda í sama gerund og þú til þess að fá þess að staðfestingu, þá er það samt svona einhver svona ákveði viðurkenning og hefur hugsað eitthvað að hérna, hann veit vissulega upp á sér sökina það er... já alveg 100% eða svona að einhver markja því að vinir hans hafa alveg komið að mér sem sagt einhverjum svona meðvirkir vinir hafa komið að mér og hérna og tala það eitthvað svona já, ég veit að hann lamdi þig en þú líka varst að espað upp í honum og svona réttlætta fyrir mér einhvern veginn og þá svona veit maður ok, hann allan er alveg að segja þetta þannig að þá hlýt ég með að segja þetta einhvern veginn Já, svona, já þetta viðhorf er líka ótrúlega skrítið að taka því að ef þér finnst að einhver annar megin lemmi einhvern já. Að er það eitthvað sem þú gerir þá líka? Já, nokkulega, þetta er mjög surrealist sjónarhótt myndi ég segja þetta er svona, já algjörlega, já en þannig að þú ferð þannig einhvern traustigönguna 2016 og eftir það ertu bara búin að vera að vinna í bara að berjast fyrir. Já, bara öllum þessum aktivism einhvern veginn. Úst, auðvitað tekur maður alltaf hérna, maður tekur alltaf svona pásun á milli af því að þetta er ótrúlega lýjandi en síðan einhvern veginn þegar maður hefur orku þá finnst manni að maður þurfi pína að nota svona sína reynslu til þess að meila áfram af því að eins og þegar ég var hvað, 17-18 ára þá bara vissi ég ekki að kærast að mann skætu nauðgamari. Ég bara vissi ekki að það væri hægt. Eða skilur ekki, ég bara hef ekki hugmyndum að Sko, ofbeldi í samböndum er til það nýtt Það, hérna, ég man eftir að vinkonu mín hún lendir í svakalu ofbeldi í sambandi þegar við erum í tíundabekk og þá var það að hún hefði sagt við mig hérna, kærasti minn er að beita mér ofbeldi þegar ég var tíundabekk ég hefði bara, ég veit fyrst ekki að vera til, sko Já, nákvæmlega Og hún skrifar einmitt ritgerðir þetta og er að vinna svolítið í þessu núna og þetta er bara
mér minnast það eru svona 6 ár síðan eða eitthvað að þetta var svona svolítið svona þetta mm-hmm. er thing. Já, ég mani mitt þegar að hérna stigum að byrja með sjúk ást mm-hmm. herferna sína fyrir bara nokkrum árum. Mm-hmm. Svo flott herfer. Já, þá var þetta bara svona í fyrsta skipti sem ég heyrði svona fræðslu ever. Mm-hmm. Og mér finnst það einhvern veginn svona úst, eins sorglegt að vara að hugsa það Vá, ég vildi að þetta hefði verið til fyrir 10 árum og ég hefði kannski ekki lent í þessu en þá auðvitað alltaf svo jákvægt úst, ok, þá eru kannski fleiri sem að sjá einhver merki og koma sér út fyrir mm-hmm. þannig að það er auðvitað alltaf jákvægt. Eins mikið og þú veist þetta áfall náttúrulega bara ég bara vildi óska þessu og það aldrei lent í þessu en finnst þér þetta einhvern veginn svona hafa móta þessi mannesku? Mm-hmm, 100% já. Það er bara já, ég held að það hafi líka bara svona hjálpa mér einhvern veginn að að því maður verður svo ótrúlega lítill í sér og maður verður eitthvað svo veikburða að þá svona hjálpar þetta mér að verða bara ég og koma bara fram sem ég mm-hmm. og vita að ég þurfi ekki að vera einna, kærast af þessa eða skilur þurfi ekki einhvern svona stimpil út frá einhverjum öðrum algjörlega mér varst það mjög svona dýrmætt já og mér varst það líka mjög áhugavert þú talar þú veist þegar maður í ofbeldissambandi þá maður bara það koma góðir tímar mm-hmm. hvernig maður einhvern veginn maður ríheldur í þess að góðu tíma mm-hmm. og liggur við að bara eitthvað svona já þú veist, það að koma sumar já. Það verður allt miklu betra sumrin við erum mm-hmm. að fara útlanda eftir 2 mánu þá verður allt betra en ég ætla að vera með 300 kannski og 30 daga af ömulegheiti af helvíti, fyrir af helvíti. Einhverju svona nokkra daga af einhverju góðu næs, en er þetta ekki líka eitthvað svona hérna, að maður búin að setja, leggja vinnu í eitthvað í smá tíma og maður vill ekki mm-hmm. gefast upp og viðkenna að þessi hafi verið tímasón Jú, líka það og líka bara svona einhvern veginn af því að maður nánast bara heila þeim þetta bara eins og að vera einhverju költi mm-hmm. nema þetta tveggja manna költ mm-hmm. skiliru og þá líka maður bara orðin svo heila þeim því bara þú veist, ég verð ekkert ef ég ekki hérna kærasta hans mm-hmm. eða þú veist, það mun engin vilja tala mig eða hvað það er mm-hmm. það engin betri að það úti á einmitt. Þetta skilið nákvæmlega, mm-hmm. og þá einhvern veginn maður pínubrók svona, ætla ég vera ein það sem eftir lífs míns og aldrei tala við neitt eða ætla ég að eiga einhvern veginn þessa 20 góðu daga á ári mm-hmm. sem alltaf fáralegt að hugsa Allmjörn. En maður verður svona ástfangin af potensialinu mm-hmm, maður sá einhverju hlið sem maður vill og maður verður bara heldtekin að því mm-hmm. en ég færði ég sjálf fæst spurningar í inboxi mitt stelpur sem eru að tjekka hvort að sitt samband sé andlegt ofbeldi þú veist, svona, þú veist mm-hmm. Er ég í sambandi með það sem er andlegt ofbeldi út af því að fólk er einhvern veginn það veit ekki hversu langt það má láta yfir sig ganga einhvern veginn mm-hmm. og ég held einhvern veginn að það bara frekar gott við mig ef þú heldur mm-hmm. að þú sért í ofbeldi sambandi mm-hmm. þá eitthvað ekki lagi af mm-hmm. því að ég held að ef þú ert hamingjusöm og ef þú finnur þú veist, ég elskuð eins og ég og, það, úst, og mér líður vel hér þá þetta ekki spurning sem þetta velt upp af því að mér finnst líka fínt við mig sko ef að ef þú horfir bara fólki í kringu og hugsa bara mömmu þína eða systur þína eða bestu vinkonina ef að hún væri í svona sambandi væri ég mm-hmm. hamingjusöm fyrir hana mm-hmm. og ef svarið nei þá áttu bara að koma þér út mm-hmm. það eiginlega ég man að við höfum oft rætt í þetta eitthvað svona ef ég á föstu að hérna maður eitthvað tala við vinkonu sína þetta Já. Og hún að segja við mann kannski bara herði þú veist þetta ekki í lagi þetta ekki í lagi en á sama tíma svo fer ég út úr þessu svo fer kannski þú inn í eitthvað og ég alltaf að ráðleggja þér einhver sem ég segi að ég myndi ekki vera á þessum stað en samt hef ég verið þarna eða skilur hvað ég með maður vill alltaf einhvern veginn betra fyrir aðra heldur já, sjálfa sig af því maður einhvern veginn svona eitthvað svona já ég höndli þetta ég hérna get látið þetta yfir mig ganga af því að maður eitthvað svo harður af sér eða ég veit ekki eins og hvað, þetta bara einhver þrjóska en svo finnst mér líka oft sem að svona, þú veist, ég algjör ræðari sko. Ég bara, ég ræði hlutina þú veist, já, ég bara, alveg óþólandi típa sko. Mm-hmm. Þú veist, ég bara alltaf að greina, allt bara af hverju líðið með svona já, alveg, mm-hmm. og ég með þannig þú veist, ég búin að hringja í 5 vinkonu mínar þegar eitthvað rángra mig sko. Mm-hmm. Þá hefum við voru að tala þú veist, já, þetta þú veist, ég var að útskýra fyrir henni eitthvað og það er ekki fyrir en ég búin að útskýra mína sögu að ég fatta að þetta er ekki lagi mm-hmm. og þú veist, þetta bara oft bara eitthvað heyrðu, þú veist, þetta er ekki lagi eða þú veist, mm-hmm. bara samskipti bara, við, hvert sem er skilur við
en það er einmitt ekki fyrir maður er búin að segja einhverjum og svona að segja það upp og lesa það tilbaka mér varst líka rosa gott alltaf að skrifa notes í símar mínum og síðan lesa þetta og vera eitthvað svona er þetta eðlilegt? Og svarið oftast nei þannig að þá svona þarf maður aðeins að kannski algjörlega stíga tilbaka já, einmitt, mér finnst bara hérna En það kannski önnur umræða sem þarf að taka bara eitthvað svona andlegt ofbeldi út af það svo ótrúlega lúmst og ég vissi að ekki fyrir en ég eins og í mínu sambandi núna að bara þetta geta liðið þannig að ég myndi aldrei detta í hug að hugsa til að þessi einhver tímapunktur í sambandi mínu sem andlegt ofbeldi. Þú veist, ég bara, maður bara svona það hamingjusamur að ég vissi ekki að maður ætti, þú veist, að upplifa svona mikla ást. Skilur, þetta væri bara, sambund eru ekki ógeðslega mikil vinna skilur, sambund það eru ekki alltaf þú átti ekki vera að gráta til þessu viku einmitt, þetta bara og hvernig samskiptið að vera og allt þetta, veist, maður bara svona vissið ekki fyrir en maður bara upplifur þetta sko. 100% og líka bara svona það svo fyndi þegar maður kemst úr þessu kemst í eitthvað heilbrigt að vera pínu bara svona á þetta að vera svona gott er þetta alvöru einhvern veginn og það svona hræði mann smá eins hræðilegt að það en þá bara að maður veit ekki hvað maður á gott skilið algjörlega sko og þetta hann að en hvernig það hérna á þínu, þú ert mikið að tala svona hlut á Twitter talar, ertu líka að svona fara út í sama bóðskap á Instagraminu já, ég reyni einhvern veginn, þú veist, þegar ég tek svona, þú veist, þegar ég tek bara svona tímabil það sem ég bara spýta öll út þá reyni ég bara að dreifa því af því að þá ég oftast með eitthvað sem ég langar að komast í skila. Og hérna, þetta byrjar oftast þannig, ég byrja bara allt í einu að gera eitthvað þráð á Twitter án þess að vita eitthvað hvert ég ætla með hann. Ég bara, úst, hérna ég að hugsa eitthvað og mér langar bara að spýta því út og ef einhverju sammál mér það bara flott. Og síðan eitthvað þegar það byrja að rúla þá oft svona setji það á Instagram en mér finnst það eiga við. Þannig að þá svona reyni ég einhvern veginn að ná því svona ná að dreifa boðskapnum meira, betur einmitt, já hvenar varð aftur hérna fyrsta svona MeToo-bylgjan? 2017 Tóma 2017 það út okkar gekk svo bylgja? Það var fyrst og fremst bara konur að segja ég hef líka lent í ofbeldi það var einhvern veginn svona nummer 1, 2 og 3 og það var rosa mikið af nafnlausum sögum það var rosa mikið af svona hóp bara, þú veist, við hérna innan íþróttarhreyfingarnar eða við hérna innan tónlistageirans höfum rosa marga lent í einhverju og koma út með svona sameiglegar yfirlýsingar, þú veist, við erum 50 skiluru en síðan einhvern veginn núna upp á síðkastið þá finnst man eins og fólk hafi kannski bara ekki alveg tengt þetta að þetta hafi verið út allt og allir hafi lent í þessu þannig að þess vegna finnum maður einhvern veginn núna að fólk kannski frekar að stíga fram með nafni og húst, með mynd af sér og segja ég hérna sem þekki ykkur er líka þorandi. Því núna bara önnur MeToo-bylgja í gangi og ég fór eitthvað svona að hugsa hver svona munurinn á þessum tveim bylgjum að því að fyrir mér núna þessi kannski aðeins meira svona umfangsmeiri í rauninni. Já, mér finnst þetta meira að vera svona við erum búin að útskýra það að við höfum flest upplifað eitthvað En núna þetta pínu bara svona við þurfum eiginlega að útskýra fyrir ykkur hvað þetta mikið og hvað þetta alvarlegt og þú veist, ég hef ekki bara lent í einu tilviki, ég hef lent í þúsundum tilvika skilur úst og leiður komið með andlit á þetta þessar konur, þá ferði einhvern veginn svona, ég held að fólk taka þetta meira til sín og já, líka því að fólk líka að nafngreina ymsa gerendur án þess að kannski nafngreina þá eða án þess að segja andlit hvað þeir hafa gert. Það er reyndar, mér finnst það persónulega smá flóki þegar að fólk er að nafngreina fólk án þess að segja þetta er hérna, þú veist, andlit ofbeldi eða þessi er veist, að byrla fólki. Af því það er bara stigsmunur og maður þarf pínu, veist, mér persónulega finnst ég þurfa að vita hvort ég þurfa, þú veist, bara haldið þetta með drikki minni kringum hann eða hvort að ég kannski bara ekki heilsunum. Eða þú veist hvað, einhvern veginn, hvað lína liggur svona. En hvar höldum við, þú veist, hvar byrjar þessi, af hverju byrjar þessi MeToo-bylgja núna? Sko, fyrir mér þá byrjaði þetta í kringum þetta umtalaða mál hérna hvað, 1. mæ eða eitthvað. Já, hérna, Sölva Tryggva. Já, að því þá sem sagt, þú veist, án þess að ætla að taka neina afstöðu neitt sem gerist þar, þá bara fór það ótrúlega mikið í mig að einhver maður sé ásakaður eitthvað
og hann getur síðan bara tekið sinn plattform mm-hmm. sem er rosalega stórt podcast, þetta bara nánast eins og vera með fréttatíma á stöð 2 mm-hmm. og segir bara ég saklaus og fyrirsagnir í bara á helstu veðmiðlum eru bara Sölvi Tryggvason saklaus. Já. Það ekki staðreynd, það bara hann segist vera saklaus, mm-hmm. hann, þú veist, kveðist vera saklaus en mm-hmm. hann ekki, það engin búin að dæma hann, það engin búin að mm-hmm. og þú ert ekki dæmdur saklaus, þú ert bara sýknaður. Já, mm-hmm. þannig er líka einhvern veginn, að ég það fó bara rosa í mig hvernig hann einhvern veginn gat bara stíði fram og sagt ég saklaus og þá komi mm-hmm. bara mörg þúsund manns og svo bara já auðvitað ert þú það því mm. þú ert svo góður að því þú hérna þú góður ert svo myndalegur strákur. Að þú þarft ekki að nauðga og ég bara úst, excuse me bara þú veist minn nauðgar bara frekar myndalegur en hann gerir það samt skýrur við já það kveiknaði húsinu annars sko já svo líka er svolítið sérstakt við að hérna að þetta hérna lekur í fjölmiðla mm-hmm. þannig að hérna og þetta einhvern veginn hérna adressaði að hann adressar þetta svo sögusagnir á undan þess að hérna þannig er þolandi ekki búin að stíga fram. Já, Nei. Þannig að það einhver þolandi opendis. Það líka mjög alvarlegt sko ef það eru einhver raunverulegar ásakanir og eitthvað mm. mál í ferli það ótrúlega alvarlegt að stíga fram á undan þolandanum og segja ég gerði ekkert en þolandin reyna að sverta mannorð mitt og þá ótrúlega alvarlegt ef allir taka undir það mm. að því þá erum við búin að draga undan stöðu þeirra þolenda sem koma síðan fram. Já. Það akkurat sem svona, svo leitið þess er að bara við þurfum að trúa þolendum. Mm-hmm. Já, einmitt að hérna, en svo á móti þetta svona líka sérst að vera í þeirri stöðu að þú náttúrulega byður ekki um að vera þolenda ofbeldis. Mm-hmm. Þú byður ekki um það að þú kannski vildir ekkit endilega stíga fram mm-hmm. og þurfa að þarna að vera svona smá neyð eitthvað til þess að stíga fram. Já, svona vera ítaður út mm-hmm. í já, svo í hotnin. Já. Til þess að þurfa að koma og hérna mm-hmm. Þetta líka rosa flókin staða af því að það líka það bara fer úst, við sem þjóð við bara svona erum svolítið að dæmi einhver mál án þess að vita nýtt þannig að mm-hmm. þú veist það hvort að gerandinn sé þú veist ótrúlega hérna vel liðin einstaklingur í samfélaginu eða hvort hann þú veist líti út fyrir að vera glæpamaður eða skýrur mm-hmm. að þá allt er alltaf við eitthvað að leggja einhver dóma það og meina ekkert okkar varðan og ekkert okkar veit hvað gerðist þannig að minnst það mjög alvarlegt bara eitt og sér sko mm-hmm. akkurat sko okay. þetta er hann að en nú er sérst búið að það voru tvær konur sem komu og kærðu og þetta fyrir það væntanlega bara fyrir já, bara í ferli mm-hmm. eða þannig og svo núna er MeToo-bylgjan líka eða sérst önnur bylgja eins og við sögum í myndbandinu þú veist við ætlum að trúa mm-hmm. ekki að reyna, við ætlum að trúa þolendum mm-hmm. Svo sá ég líka margir eru að tvíta og tala það þú veist að en hvað með gerendunir hvað með þá sem eru ranglega sakaðir er það einhver umræða líka? Já, auðvitað en mér veist fyrst og fremst bara, ég held að flestir hafi einhver tíman farið yfir einhver mörk hjá einhverjum, mm-hmm. bara efver bara mörkin okkar liggja mismunandi já, einmitt, fólk bara mörg. Túlkar það á mismunandi hátt mm-hmm. þannig ég held að sama hversu saklis þú heldur þú sér, þá ættir þú samt svona aðeins að líti ein barm mm-hmm. Mér finnst líka mjög alvarlegt þegar fólk talar alltaf um einhver svona falska minningar og falskar ásakanir, af því þetta eru bara 2% ásakana sem eru í alvörinni falskar mm-hmm. Það er makkrað. Mm-hmm. Það er nefnilega mjög sjokkandi, eða 2-8%. Ég bara vissi ekki að það væri svona lágt. Þetta er nefnilega fáranlega lágt hlutfall og ef maður hugsa sér um öll málin sem er ekki kærið, mm-hmm. þá er þetta ennþá minna hlutfall. Já. Þannig að mér finnst þetta einhvern veginn, það er alltaf gripið í þetta þegar það verið að ræða gegn þolendum, þegar við erum alltaf eitthvað svona að reyna að trúa þolendum þá svona já, en hvað ef þessi er að ljúga? En það eru bara svo ótrúlega litla líkur mm-hmm. á því að því þarf líka úst, bara það að fara gegn kæruferli er svo ótrúlega þreytandi Jó. Og þú þarf að gera svo ótrúlega margt þú ferð á svo marga veggi mm-hmm. að það er enginn að gera þetta sér til gamans. Nei, myndi ekki halda það. Já, nokkala. Ég sá að mér tókst að fyndi ekki, það er ekkit fyndi. Hanna ég sá tvít hjá Sólborgu þar sem hún skrifaði hérna að þeir sem saka einhvern ofbeldi eru oftast sakaðir að vera bara eitthvað lygasjúkir mm-hmm. og geðsjúklingar mm-hmm. að hérna
og svo skrifa hann eitthvað voða merkilist, þú veist, mjög góðu stimpill til að hafa. Já, mjög góðu stimpill til að hafa. Já. Þú veist að einmitt, hver vill vera þekktur bara sem eitthvað svona bara já, hérna, þú veist, ég var misnotað af þessum. Það ótrúlega góð já. Lýsing á mér sem mannesku. Einmitt. Þetta alveg, þetta ekki einmitt. Þetta ekki drauma staða og... Nei, og sérstaklega ekki þegar að, úst, einmitt, eins og maður sá þegar að hérna þessar kærir komu á Sölva, þá logaði kommentakerfið af fólki sem að er bara, það verður að nafngreina þær, það verður að segja okkur hverjar þær eru, sem að er ótrúlega slæmt líka, því ég meina af hverju á það að skipta okkur einhverju máli hverjar þær eru. Einmitt. Úst, einmitt, hvað ef þetta er mamma einn? Ætlar það ekki að trúni? Eða þú veist, hvað... Hvað er þetta? Einhvern veginn. Og því líka, ég meina bara, við erum líka í svo ólíkum stöðum sem þolendur þegar við komum fram. Að því að til dæmis, eins og við, ef við höfum gengið í íslenskan menntaskóla og, þú veist, verið að vinna í einhverju ísbúði eða eitthvað, þá er svo mikið af fólki sem við hittum í gegnum lífið sem að getur staðfest bara, já, hérna, hún fjóla myndi nú ekki ljúga þessu. Mm-hmm. Hún er svo góð, eitthvað. Mm-hmm. En ef þú ert til dæmis, ef þú fluttir hérna fyrir tveimur árum, og ert ekki með þetta sama mengi og ert ekki með sama neti til að grípa þig þá er enginn sem að fara að votta fyrir þig þegar þessi umræða kemur upp á kaffihúsinu. Mm-hmm. Fólk er að fara að vera bara já, ég er endar þekkin ekki neitt þannig ég ætla ekki að taka afstöðu. Mm-hmm. En við eigum með þetta bara að segja já, ég, þú veist, ég trúi því að hún sé að segja satt og auðvitað vona maður bara allt fari vel. Mm-hmm. En, já, bara vonandi líður henni vel. Já, nákvæmlega, en við erum ekki að fara að taka einhverja afstöðu bara því við þekkjum fólk eða mm-hmm. eitthvað svona. Það er líka svolítið alveg. Já, einmitt, eins og sagðir áðan líka hérna, ef einhver ef fjóla hérna myndi kæra einhvern eða segja hérna bara þessi hérna beitti með ofbeldi, þetta myndi maður, ég myndi náttúrulega standa með henni og, mm-hmm. en á sama tíma ætti eins og fólk það ekkert endilega að vera að biðja að útskúfa þennan einstakling, þennan geranda. Nei, alls ekki. Því þá voru náttúrulega bara verið að skrimsla við það mm-hmm. gerendur og mm-hmm. það er ekki, það er engin lausn. Nei. Því að við þurfum að lifa í þessu samfélagi saman. Það er bara staðreynd. Mm-hmm. Við getum ekki að látið þá fara bara eitthvað út í við þeir alla saman og haldið þar. Það er bara ekki raunhæft. Mættum alveg deilum það. En síðan er mér líka það, þú veist, bara, veist, hvað finnst þér eins og bara núna er mikil umræða búin að koma og þú veist, margir gerendur til dæmis eru búin að setja á Instagrami sitt bara ég hef greinlega farið við mörg mm-hmm. og ég byggðast innilega afsökunar. Hvað finnst þér eins og þetta? Sko, mér finnst bara almennt að fólk eigi ekki að koma með einhverju svona yfirlýsingar nema í samræða við þolanda. Af því að maður sér oft að gerendur stígi fram og segi sína upplifun kannski á þessari reynslu mm-hmm. sem að er kannski bara í engu samráði við þolendanum, veist eitthvað einn svona þarf... það getur verið svo særandi ef þú ert þolandi og þú sérð gerandi en stíða fram og segja þetta var nú reyndar bara svona og síðan fara allir að styðja það og bara takk fyrir að stíða fram á meðan að mm-hmm. þú kannski situr eftir ennþá í mólum af því það er ekki búið að tala við þig beint mm-hmm. algjörlega veist það eitthvað einn, já ég held að við þurfum fyrst alltaf, mm-hmm. þú veist bara einmitt byðjum leyfi til að byðjast afsökunar og þú veist fá að ræða þetta bara til sálfræðings og, mm-hmm. og vinna eitthvað í sér En hvað eins og hérna ef einhver vill segja frá að hafa lent fyrir ofbeldi mm. en þau, sá einstaklingu vill alls ekki tala við gerandan sem við náttúrulega bara finnir það skiljanlegt maður skuldar gerandan sínum ekki neitt en á sama tíma segjum ef gerandin vill stíga fram og beðast afsökunar. Hver er þið svona besta lausnin hér? Þolandi vill alls ekki tala við geranda og hérna, ég menn rauninu vill enga afsökunarbeini, mm. en gerandi vill axla ábyrgð, gera betur. Þetta er svona... Þetta er þetta ótrúlega flókja, þetta líka fer svo mikið bara eftir öllum einstaklingum og öllum málum, mm-hmm. sérstaklega sko. En ég myndi alltaf ráðleggja fólki að einmitt kannski bara hafa samband skriflegis og þú segjast vilja byggjast afsökunar mm-hmm. en á sama tíma fara þú veist einmitt til sálfrængs, fara mm-hmm. til stígamóta, fara þú veist í heimilisfrið og mm-hmm. en það vantar að mínu mati einhver svona betri úrræði fyrir bara almenna gerendur bara almennt, þannig einmitt eins og bjargarhliða stígamóta þar sem þeir gætu mætt
og fengi aðstoð við að taka ábyrgð. Já, ekki þannig? Það bara heimilisfriður eftir því sem ég best veit og það svona fyrst og fremst fyrir heimilisofbeldi. Já, ok. Þannig að mínu mat þá finnst mér vanta einhverju svona að því auðvitað líka erfitt ef að einmitt eins og stigumóti að bjarkalíð fara að taka gerendur aðsæri þá ertu ekki lengur með örökt rými fyrir þolendur þannig að verður svona þetta verður mjög flókin stað þannig að það þarf einhvern veginn það þarf einhver að vera þessi aðili sem að tekur þessa hlið En ég til dæmis ég búin að burðast með það í 11 ár að sem sagt ég var fyrir kynferðislegu ofbeldi og ég sem sagt kom fram á bara mánaði ekki, þú veist hvað mánaði þetta er þetta? 13. Ég held ég kom 8. maí eða eitthvað fram og bara frábær viðbyrður sem ég fekk bara kynnti ekki það, ég fekk ekki eitt komment sem var bara, þú veist talaði niður til mín eða sem að það var reynda galið já, en já, samt, en, þú veist en maður er eitthvað býst við í vestu þegar maður kemur fram en það er svo gott já. Þegar maður fær mitt, og ég mitt hana, þetta æxlaðist svolítið sem sagt, ég ætlaði aldrei að ræða við einstaklingin sem ég sem sagt, gerandir minn og ég sem sagt og vildi einhvern veginn ekki þetta myndi rata til hans þú veist, ég allan bara að vinna í sjálfum mér senstu 5 ár og ég bara mjög góðum stað og bara með báðar fætur á jörðinni og með hausinn rétt skróan á og ég hana sem sagt hitti gerandir minn í gær og ekki bara eitthvað já, ég ætla að fara að hitta hann þú veist, það var ekki þannig, heldur var þetta bara þú veist, bara þetta erfitt, skilju, en ég til í þetta verkefni, þú veist og Þetta getur líka verið bara skref í þínu bataferli ef þú ert tilbúin og líka þess. Bara svona, ég hugsaði líka með, þú veist þetta kannski bara loka hérna ég kannski fara að loka bara einhverjum dyr bara sem búið að vera gal opin í mörg, mörg ár, 11 ár En þú sem sagt hefur samband við hann Nei, hann hefur Nei, sem sagt, sameilu vinur okkar hefur samband við mig og svo hann og spyr mig hvort að ég vilji hitta hann ásamt þriðja aðila þannig við hittum sem sama með þriðja aðila og sem var bara þú veist, man einhvern veginn þú veist, náttúrulega gerist í gær en bara svona, þú veist, hann þú veist, bara við opnum dyrnar og ég sá hann ekki strax en ég heyriði bara röddin á hann og bara púlsi minn fór frá 100 eða þú veist, fór bara upp 160 bara á, og ég fekk bara svona ógeðs tilfinningu Svo bara sat ég, heyrist alveg bara, þannig að fór ég sem sagt í þannig að bara sat á mótunum og just, hann fyrir strax bara að verja sjálfa sig. Það? Já. Hann fyrir strax bara í bara, mín upplifin var ekki svona, þú veist, og mín, þannig að, ég vil samt beða inn í lafsökunar og takk fyrir að koma að hitta mig, mín upplifin var ekki svona, þú veist, mjög leðinlegt að þín upplifin var svona og ég bara sat hann á mótunum og var búin að fara til þau sálfræðings bara nokkrum sem sagt bara 5 tímum áður bara svona hvað vildi ég upp úr þessu þú veist hvað, þú veist bara svona taka skrefin saman og hann hann að já, situr hann á móti mér allar ekki að taka ábrán einu finnst leiðilegt að mín upplifin hafi verið svona og ég var bara að horfa á hann og ég var bara ég var að jarða það ég var bara þú veist, ég var bara þú líka bara afkröft að þessu eða þú ætlar ekki að taka ábyrgð já, bara er þetta, maður svona veltist fyrir sér hvort það sé eitthvað svona að hann vilji líka bara fá einhvers konar svona eitthvað closure að bara skúpa þessu undir teppið, skilur ég bara, ég fór á hittan, ég búin að, þú veist, axla ábyrðina Já, hvernig, þú veist, einmitt það, þú veist, hann axla enga ábyrgð, eða skilja, þú veist, þannig að ég einmitt bara sata mitt á mótunum og ég sagði hann bara frá minni upplögun hversu mikið hann búin að hafa áhrif á mitt líf, bara þú veist, hann bara líka bara það slutinni sem ég hef látið vaða yfir mig, bara yfir ævina var bara út af bara litlu sjálfsáliti og ég var bara, þú veist, og bara alltaf með maganum þurfti að skipta sem sagt íþróttalið út að þú veist, hann var í þessu íþróttalið ég þurfti hann bjósist í bæ í útlöndum sama tíma ég hálft ár fór ekki einu sinni niður bæ á þessum tíma bara ekki einu sinni niður bæ að vestla
Ég var bara hrætt að hitta hann. Hvað varstu gömul á þessum tíma? Þú varst... Þarna var ég, þetta var, ég var náttúrulega var 13 ára. Já, þegar þetta gerist. Þetta gerist, en þarna ég orðin 21. En hvað var hann aftur gamall þegar þú varst 13? 15. Já, hann var 15. Mm-hmm. Og já, fyrir mig ekkert kannski gegnum söguna en hún Instagraminu mínu. En hann að, já, og ég bara segi við hann, húst, mér langar að gefa þér tækifæri hérna, þú veist, og tækifæri að vera betri maður. Og, þú veist, ég vil virkilega leita þér aðstoðar, en ef að það endar samt svoleiðis að ég veit að þú ert ekki að leita þér aðstoðar, þá er ekkert að gera snitt í aðeir, þá kæri ég. Vil gert. Mm-hmm. Bara láta fólk axla ábyrgð. Mm-hmm. Og líka bara það, þú veist, ég labbaði bara svona, svo var ég bara, ég hef ekkert meira að segja og stend upp og bara labba út. Og í dag, þú veist, það er bara 24 klukkutíma liðnir, en ég bara svona, þú veist, þú er peðið hérna, sko. Mm-hmm. Ég drottningin. Mm-hmm. Ég skilu, þú veist, núna er, þú veist, þú ert sá sem snýr þér við núna. Mm-hmm. Þú veist, þú getur labbað nýr í bæ og hann þarf að fara heim. Mm-hmm. Mm-hmm. Þú veist, það var akkur sem ég bara vissi ekki að ég myndi fá út úr þessu. Mm-hmm. Og, bara taka þitt plást tilbaka. Já, mm-hmm. og tók bara einhvern veginn bara algjörlega, þú veist, mitt plástbaka og ég bara drullið sátt. Já, takk er þér. En, Gengir. Þú veist, aftur á móti, þú veist, ef ég tala bara, þú veist, þetta alveg risk að gera þetta. Mm-hmm. Svo maður getur endur upplifað áfallið en maður hittir gerenda sinn, maður getur mm-hmm. farið neðar, maður getur, þú veist, það er svo mikið að tilfinningum sem hægt er að, þú veist, mm-hmm. upplifa á sem tíma, þú veist, þannig, ég myndi algjörlega ef að ykkur allar að fara þessa leið að hafa þriðja aðila mm-hmm. vera búin að reyna Þórdís alveg gerði sambarlegt og skrifaði bók um það og, já, og hérna, er það ást nei, hvað var það eftir? Hún hérna, gerandi hennar erlendur já, ástralskur já, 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 já og hérna og þau voru mitt voru sama, þau voru úlingar og, mm-hmm. og hann brutaði og þá hittast þau og hann kemur til þess að taka ábyrgð og þau fara síðan og eru meina fyrirlestur og segja bara þetta var mín leið. Já, þau voru bara TED Talk. Já, en einmitt, þú veist, ekki endilega ráðleikja fólki gera þetta heldur meira bara svona, þú veist, þetta er líka hægt. Já. Ef að fólk hefur áhuga á og ég myndi aldrei pressa okkur til þess að gera þetta. Mm-hmm. Líka þetta er svo mikilvægt að koma inn að maður skuldar gerenda sínum ekki neitt. Nei, ekki neitt. Nákvæmlega. Þú veist, maður þarf ekki að láta hann vita að hann hafi gert þetta. Mm-hmm. Og það er líka ekki að fyrirgefa honum. Nei, maður þarf ekki að fyrirgefa. Og ég það var rosa lengi var það einhver mantra fyrir svona kannski 5-6 árum það sem að maður heyrði alltaf hjá meðferðaraðilum svona þú þarft að fyrirgefa honum fyrir þig þannig, mm-hmm. Þannig að þér líði betur. Mm. En mér líður ekkert endilega betur með það að fyrirgefa einhverjum. Eða þú veist, þetta er pínur bara svona, þú veist, halda einhverju hatri inn í mér nei, en ég samt ekki að segja að það hefur í lagi nei, já, nei, nei. En veist, það er mitt máli, þú veist, ég hann sagði bara fyrirgefðu að þér leið svona þú veist, mm-hmm. Jari, jari og ég bara, ég er aldrei að fara að fyrirgefa þér og ég blikka ekki eins og augunum sko. Já, og, já, það er líka ekkert að fyrir, veist, hann er bara búinn að brjóta þér og búinn það er svo langt tímabil sem þú ert sem þér líður illa mm-hmm, bara, það er ekkert hægt einhvern veginn að þú getur alveg sagt hann getur alveg sagt það, skilur henni það þýðir ekkert. Það þýðir bara ekki neitt, eins og staðan er núna það þýðir ekki neitt fyrir mér. Mm-hmm. Maður finnur líka í svona málum að, þú veist, actions eru miklu meira heldur en orðin. Mm-hmm. Af því að ef hann er mitt gera ekkert í svona málum, þá er þetta þá er svona takmarka sem að getur tekið úr þessari afsökunum beðinni. En við erum með mitt orðna fjóra sem er mitt búin að stíga fram. Mm-hmm. Þannig þetta verið áhugavert. En svo erum við þetta líka hvert, hérna, hvert þessi umræða öll og svona á að fara mm-hmm. við viljum líka auðvitað að fólk hafi einhvern veginn hvata til þess að segja eða axla ábyrgð mm-hmm. og koma Alkjörlega. Fram og þú veist að samfélagið sé tilbúið að grípa þegar þú segir ég vil actually gera betur mm-hmm. bara ég er átta mig á því hérna núna að ég var að fara yfir einhver mörk bara út af því að kannski þetta er svo margar ástæður, samfélagið var bara öðrum stað fyrir 10 árum mm-hmm. hvernig ég man sjálf eftir að hafa verið í mentó og heyra stráka tala saman og það var bara, þú veist, hvað ertu aumingi fyrir að hafa ekki sofið hjá henni, skilur mm-hmm. hvað, þú veist, fórstu heimir en náður ekki sofið hjá henni, mm-hmm. þú veist, þetta var bara strákur að tala normið. Og þetta fær líka, get ég ímynda mér stráka sem fyrir heimir stelpu og hugsar ef ég sef ekki hjá henni, þá er strákinn frekar að grína mér ef þetta ljúga, þá bara frekar þeir hafi gert það til þess að
fá ekki ekkur að hérna niðurlæðingu kjálfæri sko. Þannig að getur... En þetta er all, að mér finnst allara orðið allt annað samfélag heldur en þegar ég var í mentaskóla. Klálega. Það var bara önnu menning fyrir þessum álum þá. Var einmitt að ræði þetta bara daginn, þú veist, við vin minn. Þú veist, hvað líka bara ímynd okkar smá brenglu, þú veist, má kannski fer á date með einhverjum og hann kyssi mann ekki og hann bara, hann ekki til í mig. Eða hann fylgir mann upp að dyrum og maður bara vákan mikil herra maður. Svo maður bara svona, þú veist, getur aðeins tekið momentið með það og bara svona, þú veist, hann bara ber virðingu fyrir þér. Þú veist, maður bara eitthvað sem maður seti bara standardin bara hérna. En bara því samfélag er eitthvað bara búin, maður sér þetta bara allstar, bíómyndum, skilur við, bara allstar. Það sem þetta er. Bara alla bíómyndir sem ganga út á það að einhver stelpa neita einhverjum gaur og hann er alltaf bíómyndina að reyna að sannfæra hana að vilja sig. Og maður eitthvað svona, þetta til dæmis bara ekki góður boðskapur. Nei, bara 100% ekki. Ef einhver stelpa búin að segja, mér langar ekki að tala við þig, ekki koma fyrir utan heimahjóðinu og eldara. Það er bara frekar... Svo bara knúsast og bara, ok, ég vil En svo, svo líka alveg til ef ég heyr sko að stelpur hérna eða strákar líka að bara vilja mitt þennan, ég vil hann eldið mig, skilju. Þú veist, það er alls konar eitthvað svona en á sama tíma einmitt, maður getur nú alveg take the hint að það er bara svona ég hef engan áhuga punktur. Já, nokkara. Það er engi leikur þarna, sko. Nei, við erum ekki að spila eitthvað, sko. En líka bara einmitt, úst, af hverju vilt eitthvað sem vill þig ekki þetta er pínulega það veist, af hverju er það eitthvað eftirsóknarvert að vera eitthvað að eldast við eitthvað sem er ekki að eldast því tilbaka Já, og sama við þetta eins og fyrir 10 árum, þú veist að strákar fyrir mér er bara ef þú pressar á einhver sem vill ekki gera eitthvað þá er það ofbeldi þú veist að hérna ef ég þegar að fara svo saman þessi að ég er ekki alveg til þetta að you please, bara strax red flag hérna, sko. Og sama með þetta, eins og þú segja bara að ég held að fyrir 10 árum stráka sem eru að hugsa núna að þeir myndu kannski aldrei gera þetta núna í dag og þannig þeir, ég held að meira hluti stráka hafi einhver tíman beitt einhvers konar ofbeldi, einmitt svona þrýstingi eitthvað þannig að við séum að tala það að grípa þessa stráka í dag þegar þeir segja einmitt, koma inn í umræðan og segja þetta er ekki lagi og þú veist, ég hef örugglega þrýst á einhvern en ég veit betur í dag og við séum svolítið að að hérna, grípa þessa stráka sem eru og segja bara, þú veist, flott hjá þér bara... 100% og líka þess vegna er líka svo mikilvægt að við séum ekki að taka þeir eru skrýmslu og við þurfum öll að eyða þeim að Facebook og blokka það úr samfélaginu af því að þá líka stoppar það fólk í að taka ábyrgð af því að ef þú hugsar ef ég stíg fram, þá munu allir vinir mínir hægt að tala um mig þá er það ekki beint ykkur kvati fyrir til að koma og taka einhverja ábyrgð Nei, líka það, þú veist ég er búin að vera miklu sambandi við vini geranda minns og þeir eru mitt segja allir bara ég styði þig þú veist, ég trúi þeir en hann er vinu minn og mig langar að hjálpa honum og ég bara skil það bara 100% Ég held líka bara að það hafi miklu meiri áhrif langtíma áhrif Já. Ef að þú kemur og hvetur vindin til að taka ábyrgð og leita sér aðstoðar frekar en að segja já, ok, þú fórstu við mörg hjá einhverjum ég ætla ekki að tala við aftur nei, þú veist, að því það smá, hjálpar einhverjum Nei, þetta er smá eins og svona þú veist, að vera veikur einstaklingur og hætt að tala við hann þú veist, við erum bara að tala um þú veist, við erum bara að tala um núna bara svona þú veist, bara eins og bara alkoholistar Þú veist, auðvitað, þú veist, er hægt að draga ykkur mörk og þú verður algjörlega virða þín mörk annars þú komin í meðvirkni en þú veist, þú getur sagt við einstaklingum, þú veist, einstakling sem er alkoholisti, bara ok, þú veist, ég reyna til þess að hjálpa þér hvað get ég gert til þess aðstoða þig Einmitt, og ef þú vilt stíga skrefið og fá aðstoð já. Það verður til staðar, en þú er kannski ekki að fara yfir þín eigin mörk Nei. Til þess að gera það Já, algjörlega, þú veist, þetta er akkur sem er svo ógislega mikilvægt varandi líka, þú veist, gerendur 100% Já, þetta var einmitt eins og þegar hérna, við gáum út þetta fræga myndband hérna um daginn að þetta er svona við, ég fjólar um að ræða mynda það sem við viljum koma á framfæri hérna, er þetta, þú veist, það var einnig myndband til sem sagði, hérna, strákar þú veist, feður, hérna, sínir við þurfum að hérna, stíga inn í umræðuna og annar sem sagði hérna, tökum samtalið að svo mikilvæg partur af þessara umræðu er það að strákar tala við vinni sína
100%. Bara hvað að gerast í þínu sambandi, hvernig það tala við stelpur, hvað hefur þú gert, þú veist, ætlum að vera betri. Líka sko, ég er búin að heyra af frekar mörgum strákavinuhópum sem að eru mitt að taka þessi samtöl núna. Og ég hef ekki, bara ég hef allavega ekki heyrt af því áður, þó að það eitt og sér svona gefa manni smá svona, ok, það einhver að hlusta núna. Algjörlega. Að þeir eru að tala bara, þú veist, einmitt, erum við að fara við mörg, hvað ef við sjáum stelpu sem við höldum að sé byrlað, þú veist, hvað, hvernig við að grípa inn í hvað við gert fyrir að hjálpa og búa til öðrugt umhverfi fyrir bara vinkonur okkar og stelpur í kringum okkur. Ég mynd er mikil hana, stráka vinkona og ég sérst fekk símhringu frá vini mínum sem var bara eitthvað vákaði flott umræða sem í gangi, flott vídeo en við strákanir vorum að tala saman og ég veit ekki að við erum allir skítstressa en að hafa eitthvað tíma að fara yfir mörg án að vita þú veist, þetta akkur líka sem samt svo þú veist akkur strákar líka svolítið hrættir eitthvað neginn að taka bara taka þátt þegar þeir eru svo hrættir að eitthvað taki sendir bara inboxi, þú fórst yfir mín mörg en það akkur þú veist líka máli við þetta en þú þarft líka koma smá fram til þess að fá já, til þess að fá feedbackið þú veist, og það enginn enda til þess að jarða þig heldur meira bara, þú veist, taktu ábyrgð þú farði eitthvað inboxið eitt sem þú veist, þú fórst yfir mín mörg taktu ábyrgð segðu fyrir geðu en ég held líka, eða ég get ímyndað mér að þú getur verið nokkuð viss ákveðin brot þú getur verið vita það bara for sure ef þú brýtur á einhverjum það eru bara sömu hlutir, ef einhver segir nei við í kynlífi og ef þú sefur hjá einhverjum samt, það bara brot og þú manst alveg eftir því, held ég en ef þú ert einmitt í þessum eitthvað svona vafa, mögulega hef ég einhver tíman, er það, þú veist, að þú hefur ekki hugmynd, en ert samt hrættur, bara nákvæmlega eins og, þú er ekki gert neitt rámt löggan stoppaði en þú verður hrættur skilur, að þú veist ekki að þá er bara allt í lagi að koma fram og segja ef ég hef einhver tíman látið einhverjum líða illa eða farið yfir mörg án þess að vita að þá vil ég fá vita til þess að gera betur eða og ég vil bara koma fram og segja að þú veist, ég að hugsa minn gangina og ég ætla að taka samtali við vinum mína, stíga inn umræðin svona Ég held að það sé mjög gott ef maður veit ekki hvort maður hafi gert eitthvað en á sama tíma þá held ég að ef þú veist að þú hefur mjög greinilega farið yfir ákveð mörg ef þú hefur bara full on brotið á einhverjum og þú veist það sjálfur þá held ég að þetta sé bara að fara að gera hlutina verri þannig að húst, ég held að einmitt, ef þú hefur farið yfir ákveðin mörg reynda að koma þér í samband við þólandaðin, reynda að byggjast afsökunar reynda að vinna þín málum og síðan getur þú tekið þetta einhvern veginn af því að ég held að fólk þurfir alveg að fara varlega í einhverju svona yfirlýsingar einmitt Algjörlega. Nema það viti fyrir víst ég bara svona eins og þú varst að segja að þeir svona ég veit í hvort ég hef gert eitthvað Já, ég held að þú vitir alltaf eða svona getur verið nokkuð viss ef þú brýtur á einhverjum út af því að hérna en mörkin geta svo mörg skref samt mörkin geta samt algjörlega legið þú veist mismunandi þú veist eins og bara ég hef lent í því að vera í samtali við strák bara á prikinu og við fórum síðan niður og fórum að dansa og hann tekur auðvitað klofið á mér já. En ég hugsa ekki það daglega það hefur einhvern veginn ekki þú veist, og ég man eftir því ég fór bara út af prikinu því að þetta var bara þú veist, ég fíla þetta ekki en ég farin þannig ég bara svona, en ég hugsa ekki það daglega og mér líður ekki eins og hafa eitthvað verið brotið á mér En einmitt, þú veist, þetta er svo persónubundið því að síðan kannski annað fólk sem endur í bara nákvæmlega í sama og er bara svona, úst það kannski situr í fólki í mörg ár, þannig að þetta er líka svo erfitt, en á sama tíma mitt, úst, ef þú hefur farið alveg bara svona úst, bara full on nauðgun ég er mjög erfitt með að sjá hvernig þú ættir ekki að kveikja á því að það hafi verið eitthvað, þetta er svo mörg skref sem þarft að fara til þess að fremja þetta brot en þannig finnst mér eins og strákur sem gerði þetta við þig hann getur mögulega verið heima á sér að hugsa úff ég hef alveg verið tæpar á djamminu gerði ég eitthvað þarna og stíði fram og sagt bara ég hef þú veist verið óviðandi á djamminu og mér langar ekki til þess að vera það
og ætla að gera betur. Þetta er klálega held ég eitthvað svona brot sem kannski margir strákar, hversu oft hafa stelpur lendi í einhver stráka sé að káfa þær á jamminu. Þetta er líka vinnast því bara þetta er bara þú getur bara búist við því. En líka stelpur og stráka. Mér finnst það við þurfum algjörlega að taka líka já, það sko. Já. Og mér finnst líka mér fannst fyrir kannski svona 5 árum. Það var það bara svona eins og það væri næst í eitthvað svona töff að klípa í rassinu og strákum nýr í bæ. Þú veist, þetta var bara svona, já, ég ætla áreita þig á móti og maður eitthvað svona, þú veist, það ekki, nei, það ekki leiðin sem nei, við erum fara, við erum frekar eitthvað svona, ekki gera þetta við neitt, skiljum. Við erum ekki eitthvað, já, við ætlum að áreita ykkur á móti, þú veist, það bara ekki... En það náttúrulega snýst líka ekki það að þið farið heim og þú bara, á ég. Já, já, auðvitað ekki, nei, þú þá líka, þú náttúrulega finnur það já, ef það samþykki og ef það, algjörlega, úst, ef það sem blaðsju, mm-hmm, ef þú átt allan að finna það. Já, ég held að, hérna, að það fer ekki að milli mála ef held ég ef einhver, fyrsta lagi ef einhver hálfsofandi eða allt já, og allt. Já, þetta alltaf bara getur ekki getur samþykki, mm-hmm, það er bara frekar augljóst. Mm-hmm, og það er brot, mm-hmm, já, klálega, já, algjörlega sko, við, hérna, það bara einmitt sko þetta með þú veist að stráka sig stressaðir og stelpur líka væntanlega mm-hmm, ef maður hafa brotið á einhverjum. Ég þurfti alveg bara svona hugsa skilur eða þú veist, mm-hmm, ég veit ekki það, ég hugsaði alveg bara svona, heyrðu, ef ég farið í einhverjum mörg, ég fann nei hjá mér, mm-hmm, en ef það hef ekki verið raunin þá vil ég endilega fá að vita. Mm-hmm. Algjörlega, þegar maður vill líka bara taka ábyrgð. Já, ég vil 100% taka ábyrgð. Algjörlega. En maður fer svona pæla einmitt í þessu að hérna, eins og þú veist, þegar einhver strákar koma opinberlega fram, mm-hmm, segjum bara í tónlistamembandi eða vembandi með eitthvað og það er verið að kalla það út fyrir að hérna, beita ofbeldi, þú veist, ég velti oft fyrir mig bara svona hvað sé svona besta lausnin þegar við erum ekki með dómkerfið að sem sagt bara kæruða eitthvað svona inn í þessu, mm-hmm, þetta er bara einstaklingar að hérna, kalla út aðra einstaklinga. Þetta er rosa flókið af því að til að byrja með bara ef að réttakerfið virkar ekki eins og það á að virka þá erum við með svo lítið í höndunum af því að við finnum þetta til dæmis þegar við erum að fá til okkur tónlistamenn í druslugöngunni og þegar við erum bara þegar fólk segist til að taka þátt eða bara eru sjálfbúðarlegar þá þurfum við alltaf að fara í eitthvað svona background check án þess að samt fara í opinbert bakgrundtjekk, heldur er þetta bara spyrjum alla vin okkar, spyrjum alla sem þekkir til þessa hérna gaurs og þá erum eitthvað svona reyna forvitnast fyrir eitthvað, já, hefur einhver tíman ásakað þannan eitthvað og það aldrei hægt að garantía það af því að, þú veist, það getur vel verið að þú hefur fengið 10 ásakanir á þig en engin af vinunum veit af því þannig að þetta verður svo ótrúlega erfitt, af því við getum auðvitað ekki tekið ábyrgð á því hvað einhver annar hefur gert við þurfum bara að treysta því að fólk komið með hreina samvisku og sé að gera þetta á réttum fórsetum mm-hmm, að því að við höfum alveg verið með gerendur sem að ganga hérna fremst í flokki í druslugöngunni og eru með gjallarhornin og skiltin og eru bara einmitt hérna, andlit druslugönguna nánast. En hvað gerir þið í þessum aðstæðum þegar þið fá að vita? Þannig að vita, þú veist, ef við fáum að vita eitthvað sem að gerist oft bara mjög langt, úst, löngu síðar. Það þarf alltaf bara að grípa inn og fólk þarf að stíga til hliðar og við reynum að bara hreinsa en það getur verið svo ótrúlega erfitt ef maður fær ekki vita. Ef þetta verður bara eitthvað, svona, eitthvað sem einhver frétti og svo er þetta bara svona saga milli allra nema okkar og þá einhvern veginn verður þetta svo erfitt að stíga inn í það því að við úst, á sama tíma þá Þið er alltaf bara algjörlega vissu þetta ekki. Já, að því auðvitað vill maður að kallmenn taki líka þátt. Og við getum ekki, þetta er einhvern veginn eins og valkostinni séu annarkvort bara, já, við ætlum ekki að hafa neina stráka með efver eða þá bara við verðum að geta treyst þeim sem koma að þeir séu að gera það á réttum fórsetum og að þeir séu ekki að leina okkur einhverju. Mm-hmm. En það eru þetta ótrúlega flókið því við getum aldrei vitað fyrir víst ef það er ekkit, ef það er engin dómsmál og, mm-hmm, og ef engin kemur til okkar beint. En ef þið fáið að vita fyrirfram, ef hérna einhver allar að taka þátt í druslugöngunni, þeir fenguð að vita að sá einstaklingur hafi beitt ofbeldi. Já, þá er hann átt. Þá bara... takið ég bara samtalið og hefur það gerst. Já, já, já. Og líka sko hérna, hefur gerst þegar við erum að halda einhverja viðburði að við erum með bara svona ákveðin bannlista, fólk lætur okkur bara vita. Mm-hmm. Og veist, auðvitað er það allt fyrir eitthvað flókið, en mm-hmm, á sama tíma það erum við reyna að búa til örugt rými fyrir þolendur
og þá getum við ekki fara að efast ykkur ákveðna sögur og fara að segja fram ykkur og samt reyna að taka afstöðu með þólendum að því þetta verður bara það er ekki hægt að vera inklusiv bæði fyrir þólendur og gerendur á sama tíma einhvern veginn. Nei, einmitt, það einmitt, þetta svona sama dilemma og með myndbandið sem fór í hérna dreifingu ég trúi að hérna og ég sá líka tvítið þetta það sem bara nánast ekki hægt að fá þú veist, fólk í myndbönd án þess að séu að fólk hafi beitt ofbeldi Það sýnir okkur líka bara hvað þetta er ótrúlega stórt samfélagslegt vandamál þetta er allstar og úst, auðvitað vill maður reyna að fá kallbinn með þessa baráttu en á sama tíma þú veist, ef þeir koma þá þurfa þeir líka að vera bara ég þarf að taka ábyrgð á því sem ég hef gert áður ef ég ætla síðan að vera hérna, með þorundum í liði út að hérna einmitt þess að þú varst að segja að það þarf að skapa örugt rými fyrir þolendur alveg eins og hérna einhver svona herferð fyrir þolendur þarf náttúrulega að vera þannig að það sé ekki triggerandi fyrir einhvern að horfa vídeoið 100% þannig að þetta er svona smá þetta er eins og hérna þetta sé bara út allt núna það er búið fjarlæga vídeoið sem átti að vera þetta bara boðskapurinn er bara hvetja þolendur til að stíga fram og við ætlum að trúa ykkur og allt þetta á sama tíma eru þá einhver einstaklingar fengnir í myndbandið og hérna það er verið að kalla einhvern út, bara herri þessi hérna, beitt hefur brotið á mér eða farið við mín mörg að þá er ótrúlega erfitt að einhvern veginn að vera ábyrðamaður fyrir einhvern eða skilur, svona eins og að þú í druslingangunum þurfa að taka samtali við einhvern og segja, herri því miður getur þú ekki verið með í verkefninu að maður er meitt bara svona fyrir gegnum hausn á sig bara er það rétta leiðin, hvað maður að gera þú veist maður vill skapa öðru rými fyrir gerendur líka en á sama tíma er þetta fyrir þolendur Þetta er náttúrulega rosa erfið staða en á sama tíma þá þarf maður einhvernig bara að hugsa fólk ber ábyrgð á sig sjálft fólk ber ábyrgð á því sem það hefur gert og fólk þarf bara að eiga það við sinna eigin samvisku hvort það hafi hvort það sé með eitthvað á sér eða ekki og þá þarf maður líka að segja bara þú skilur stöðuna sem ég í ég get ekki tekið hann sjans og þú veist, og auðvitað líka trúum alltaf þolendum þannig að maður getur ekki, þú getur ekki tekið slægin og sagt eitthvað já, viltum samt að gefa þér þetta hérna space það er bara, það er eiginlega ekki boði þannig að við einhvern veginn auðvitað þurfum við þá bara einmitt að þú veist, segja fólki að stíga til hér en á sama tíma það verður líka svo erfitt, þetta er orðið svona opinbert af því að þá er maður alltaf einu svona farin að áta fólk nánast, af því að þú veist, einmitt eins og ef við gefum út hérna, þessi hérna tónlistamæður er að fara að syngja hjá okkur og svo hafa 10 manns samband og við þurfum að taka hann út þá eru það svona ákveðin skilabóð þegar við erum búin að taka hann út að fólk er eitthvað svona, já, hvert fór hann þannig að einmitt, en á sama tíma verður held ég fólk líka að hugsa sko boðskapurinn einmitt í druslinganginni í einhver svona vídeoum er náttúrulega fyrir, fyrst og fremst fyrir þolendur að horfa á bæði fengum við bara ótrúlega mikið skilabóðum frá fólki sem var bara gráti yfir þessu vídeoi, bara svo fallegt og þetta hjálpa mér og við viljum ekki að sé einhver þarna úti sem bara er traumatæst við að horfa á þetta og það er einhvern veginn vegur aðeins kannski herra svona í bara boðskap myndbandsins og á sama tíma erum við svona ok, það er ótrúlega gott að þetta sé líka skapast þessi umræða um að þarna þurfum við bara að hafa þarna þurfum einstaklingar að taka ábyrgð sjálfum sér og bara, þú veist og auðvitað líka ef maður er að bjóða fólki í eitthvað svona verkefni sem að er með mjög afmarkaðan tilgang og boðskap, það þarf maður bara að geta treyst því að fólk komi þarna á reyna samvisku og með reyna samvisku algjörlega já, en hvað, er svona... hvernig er það með druslugönguna, þú veist, finnst þér fleiri einhvern veginn strákar hafa líka stigið fram Þetta er rosa misin þetta er árum. Það komu svona, eins og komu svona tímabil, það sem að kallar svolítið stíði fram. Já. Og ég fann það eins og þegar við gáum út bókin okkar þá einmitt, hérna, voru kallar sem að stíðu þar fram og þá einhvern veginn svona hvetur það fleiri menn til að vera bara, já, ég get horst í augu við eitthvað sem ég lent í og verður pínur svona eins og þess ég verið svona skapa smá rými fyrir þá til þess að horfast í augu við eitthvað sem lendi. Þegar ég er algjörlega þar, þú veist, ég kvitt stráka eindreið til þess að stíga fram líka. 100%.
En, já, en svo, eitt sem ég ætla nefna líka þegar þú segir, maður er að hvetja strákur til að stíga fram það er ekki beint kannski að hjálpa líka umræðinni með það hérna, þessu sá bara hérna á Deva fimm daginn, kom bara, eða bara í dag fimm daginn í dag hérna, tveir strákar hafa farið yfir mörg stelpna eða bara fyrirsögnin og svona clickbaits sem kannski hjálpa ekki alveg umræðinni. Líka bara að því að fara yfir mörg er svo ótrúlega víðtækt svona í þessu samhengi að því að þú einmitt veist ekki hvort hann hafi kallað á eftir einhverju stelpu eða úst, einhverjum óerðum eða hvort hann hafi úst, lamið fyrirundi kærustun sína eða hvort að skilabóðin sem þessi strákar farið við mörg stelpna eitthvað tveir landstæktir menn var samt ekki pósturinn eða sérst innleggi sem var póstað var sko að einmitt við kynna líka kannski líklast farið mörg einhvers en á sama tíma að opna umræðan á að axla ábyrgð og að hvetja aðra en einhvern veginn er þetta sett upp sem svona hræðsla fyrir aðra hver vill vera á forsíðinni bara eitthvað, hérna Jón þú veist eitthvað, fór yfir mörg Þetta verður líka svo flóki af því að einhvern veginn mjög stór hluti gerenda hafa sjálfur lent í ofbeldi eða orði vitna ofbeldi í æsku og þá einhvern veginn að því auðvitað þurfum við líka búið til rými fyrir þá til þess að stíga fram og axla ábyrgð á sama tíma þannig að þetta verður svona það má ekki þetta á ekki að verða forsíðfrétt að einhver gangist við einhverju sem hann hefur gert auðvitað eru afleiðingar ef þú gerir eitthvað það er bara, það er eitthvað sem að læra á leikskóla, ég meina ef þú hendir dótrininu niður þá brotnar það skýrur þetta bara, þetta er ekki flókið Nei, algjörlega En þetta er svona spurning hvort að hérna, fá, þú veist að allir sér svolítið að taka þátt í þessu líka frétta miðlar líka Já, og líka bara frétta miðlar þurfa auðvitað að vanda sig þegar þeir eru að tala um svona mál af því að þetta er ótrúlega viðkvæmt umræðefni og maður sá eins og þegar að fólk var að stíga fram með sína sögur á Twitter að þá voru einhverjum miðlar sem að gripu einhverjum svona frásagnir í eitthvað svona clickbait og það er bara það er bara ekki boði og sérstaklega ef þú hefur ekki ef þú talar ekki við viðkomandi til að byrja með þá, já, mér finnst það allan að svona fara yfir einhver mörg Já, emmitt, ég hefna en auðvitað bara fréttamiljar held ég gefa ég man einhvern tímann var ég eitthvað alveg snældu vitlis yfir einhver sem að posta á hérna divaf eða eitthvað, man ekki hvað var mannlífið eitthvað og þá fær maður bara þetta þeir skilabó, bara þetta er opinber færsla kylur sem maður bara svona, ok En, úst, jú, ok, þetta er opinber færsla með saman tíma, þú ert alltaf að mæta með einhverja varkárninskýri þú tekur ekki eitthvað þú opinberir ekki eitthvað svona af því að líka ef að ég set eitthvað á mitt Twitter þá ræði ég því sjálf þegar ég vil taka það niður eða þegar ég vil læsa því en ef einhver fjölmeil gerir fréttum þá hef ég alltaf ég hef einhver umsjón með því að því þá alltaf einu eitthvað sem kom með eitthvað opnið kommentakerfi og fólk að segja mér ég sé, þú veist, ég veit ekki eins og hvað og þá get ég ekki, ég hef ekki val það að eyða kommentum, ég hef ekki val það að blokka fólk eða loka kommentakerfinu, en ef ég að stjórna sig sjálf á mínum eigin miðli þá ég, þú veist, ritstjórinn og það einhvern veginn þú ert svona svolítið að taka valdið af þolendum að því að nota þeirra sögur í einhversu klikkbeitt Akkurat. En hvað það sem við viljum fá útrúsari byltingu þeina? Sko, fyrst og fremst þá finnst mér einhvern veginn að ég vona að dómskerfið fari að verða þolendavitna og að við fáum svona alvarlegri eða bara að einhvern veginn taki á þessum málum af alvarleika og ég hef alveg ágætt að trúa því af því að maður sá það til dæmis úst, í laginum þá sá ég að hérna að kvenkyns dómarar voru svona líklegri til þess að einmitt túlka einhver brot sem kynferðisbrot en ekki bara sem ofbeldisbrot og núna erum við komið með fleiri kvenkyns dómar í hæstarétt og allt það þannig að þú veist það er jákvæð þróun til staðar Er ekki líka nýtt frumvarp? Jú Já Gegn hérna Og ekki hefndaklám Jú, já. Og hérna og einmitt gegn eldirhellum og það er svona, það er alls konar jákvæðar breytingar í gangi en á sama tíma þá veit ég bara ekki þetta verður svo erfitt af því að kerfi okkur þannig að þú kærir og eða þú ert ekki með nóg af sönnunarfærslum eða svona eða þú hefur ekki
næg sönnagögn þá er viðkomandi sýknaður mm-hmm. og það er einhvern veginn, það eru svo margir sem túlka það sem eitthvað svona já, þá er hann saklaus, en mm-hmm. það er bara ekki rétt, af því þá úst, það eina sem þetta sýnir okkur er að, að þú gast ekki sannað hvað hann gerði, óháð því mm-hmm. hvort hann gerði það ekki, þú bara gast allan ekki sannað hann hafi gert eitthvað og þá finnst mér eins og hérna, í Skotlandi þá er þið með svona þrjár úrlausnir við dóma þannig að annarkvort ertu dæmdur segur eða þú ert sýknaður eða þá ertu dæmdur bara, úst, bara ekki sannað bara það náðist ekki að sanna hvort þetta væri eitthvað en þú ert allavega ekki saklaus þannig að þú ert ekki sýknaður og það held ég gætur til dæmis hjálpa fólki að því þá svona kannski hvetur til að koma fram að því þú veist það engin að segja hans í saklaus við erum bara ekki búin að sanna og meðist það einhvern veginn svona kannski fyrir úst, eins og bara mig sem þólandi það værileg ákveðin viðurkenning í því að því ég veit að ég get ekki endilega sannað málum mitt en bara það að rétta kæru myndi ekki segja meira að hann væri saklaus er strax mm-hmm. svona ákveðin huggun út af því að saklaus en sektir sönnu er notuð rosalega oft mm-hmm. Mm-hmm. og það er einhvern veginn eins og það eigi ekki við þólendur að því það mm-hmm. er einhvern veginn bara fyrirgerendur og við erum bara að tala hérna þessi hérna sem var ásakaður hann nú saklaus af því það ekki búið að sanna neitt mm-hmm. en á sama tíma þá allt í einu viðkomandi sem ásakaðan orðin bara einhver legasjúk geðsjúklingur nákvæmlega, þannig er svona þú getur ekki, þetta þarf þá að virka báða bó við þá bara ekki taka neina afstöðu eða við ætlum að segja bara kerfi sérum þetta og við vonum að þólandin hafa það gott skýrur mm-hmm. við mm-hmm. Þetta er, já Hvenær er drusligangan í ár? Herri, hún er 20. og maður að segja 4. Okay. júli hún er sett alltaf helgina fyrir Vestlumarhelgina alltaf laugardaginn fyrir Vestlumarhelgina Mm. Þannig þá er boðskapin svona ferskur yfir þjóðatíð Áhugavert, skemmtilegt, ég var aldrei vatnað svo leir Og við, það er alltaf svona pælingin Við vonum að fólk muni en þá eftir okkur þegar það fer í dalinn og Já, það er þjóðatíð í ár mm-hmm. Ég hef aldrei farið á drusluganguna Ekki heldur Ég bara búin að köpa henni 6 ár Ég bara Ég verð með Gæfið, það er þá bara Takk æðislega fyrir þetta Já, takk æðislega fyrir að koma Og hérna er pókið af omnum súkulaði fyrir þig Já, gæfið brísbúðina og súkulaði og luxus Þú hérna lofar að borða þetta með nú tvítar einhverju geggiði 100% Heiki, takk æðislega